ya, papi, ya. ¡Paca! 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 ¡Vos! ¡Vos! Lo que pasa en la final, que el que se traba pierde, así pasa, ¿verdad? Entonces te aconsejaría ahorita no comenzar. Va una, no la cuentes, déjale siempre, que todo este rapero parece que esto es inerte. En Bellas Artes practicamos esto siempre, no es que te trabes, es que te desconcentres. Ey, en Bellas Artes practicamos eso siempre, pero que alguien me explique cuánto tienen de no verle. Si no llegas ahí, pero lo mencionas siempre para que te favorezca y así tú luzcas más fuerte. Es que tú los ves de ese lado, canalla, pero por favor, eso no se ensaya. Yo los veo en otros lados, fuera de la muralla. Eros todavía no entiende, papi, no todo es batalla. No todo es batalla, hay que salir y grabar, y rapear y conocer, enaltecer a tu círculo social, y también ser el orgullo familiar. Pero como no entiendes eso, no te lo voy a explicar. Pero yo lo siento, con mi familia y con mis amigos yo estoy contento. A veces sale mal, a veces yo voy al centro. Yo siempre hago las cosas, pero todo a mi tiempo. Está bien que tú todo lo hagas a tu tiempo, y si piensas que vas rápido es un adelantamiento, porque rapear nunca ha sido cuestión de tiempo. Que no ves que siempre se terminan los eventos. El adelantamiento en el diccionario no existe, y es la segunda, pero es un chiste. Y no voy a dejar que te trabes, tú sigue y sigue. Igual no sé si es freestyle o si te las escribes. Que yo me las escribo lo dudo, y que me lo digas la verdad no es seguro. Adelantamiento si existe, para ti es triste, lo juro. Se nota que el diccionario no ha sido Fórmula 1. No ha sido Fórmula 1, pero aquí le decimos de otra forma, tumbaburros. Y eso es seguro, no des el paso en falso, porque falso es el futuro. El futuro es falso, para el que no lo circula, para el que camina inseguro, de sí tiene dudas. Me hablas del burro, maldita puta, con tus dudas, y le gané a la pandilla, que le esperará la mula. No me jodas, soy una pandilla, tres personas en una sola. Y esto no es broma y no incomoda. Si tú te crees que juegas solo, pues no me jodas. Tres personas en una sola, eso dice el pibe. Esa es la puta razón por la que tú te deprimes. No eres tres personas en una sola, eres una sola con tres caras. Y aún no sabes cuál te define. No me defines de forma sencilla. Soy el rapper que siempre te acribilla. No digas esas rimas son sencillas. Tengo una familia en mi espalda, y eso vale más que 10 pandillas. Eso es lo que tienes, puta mamón. Tenerla en la espalda, ese es tu peor error. Porque la familia no debe tener ubicación, y si tiene una precisa debe ser tu corazón. Eso es por sueños, porque ellos siempre fueron sus propios dueños, y por eso es que yo tengo destellos. Cuando uno no puede caminar, hay alguien que los cargue por ellos. Hay alguien que los carga por ellos. Pero estás hablando de tus problemas o tus sueños, porque es cuestión de huevos y de meterle empeño, de bajar a los parques y dejar tu propio sello. Tu forma de pensar está muy mal, un sacrificio no es una forma de soñar, es algo que tenemos y tenemos que aceptar. Avisa, la vida está muy bien, pero no sabe adentro, porque hasta sus tenis dicen que lleva amor el tempo. ¡Tírate un paro! ¡Que queda de paro!
claro que soy un tempo. Llego al evento imparo. De ese bate, hermano, te separo. Hermano, tú eres gueto negro y en el rapeo, claro. ¿Claro? Ja, por suerte, si soy negro en la guillotina te vine a dar la muerte. Yo soy negro y tú rojo. Siendo el rojo, no eres el color más fuerte. Gritos, pendejo, no te mames, es tranquilo, es rapear, siempre darle con sangre. Pero todos aquí son iguales, tienen el talento como un oso tempo en eventos de freestyle. ¿Cómo qué? Tenemos el evento, siendo que nos sobra, aquí tenemos talento. ¿Entiendes, hijo de puta? Así suena el centro. Y si no lo conocías, hoy día te lo presento. ¿Ya te lo presentas en la lista? Ahora vienes a hablarle de colores como en la de Marcha y Conquista. Tú eres el único barrio que no está en la lista. Aquí es el color morado y son más marchas feministas. Paluca, ya está mi localidad. Ahora sí, eso es un gueto de verdad. Y nunca ha caminado una calle, es cierto. ¡Va! Ni blanco ni negro en el momento. Ni blanco ni negro, todos son rojo por dentro. Todos son rojo por dentro, así de sencillo. ¡Loco! Yo vine a tumbarte el castillo. En mi barrio suenan cascabillos. Negro es muerte, lo hubieras hecho caso al amarillo. No me salgas. Última vuelta. La batalla es contigo. Hablas del centro del sur, qué patética. El centro de mi país es más grande que el centro americano. ¡Qué bien! ¿Y tú crees que yo piensas en eso? Yo pienso en ambiente, pienso en lo que es inmenso. Es cierto que todos somos rojos por dentro, pero lo que más importa es gris, un color menos intenso. ¿Quisieras que volarnos? Quisiera tan solo con uno. Tienen más fuerte la barrera. Ustedes hagan temas y quédense en sala de espera, pues tres mexicanos juntos no conocen de frontera. Los juntos no conocen la frontera, ellos tienen a uno y con eso se la pelan. ¿Y qué quieres que esté en la sala de espera? Si es un continente, parte de mi bandera. ¿Sabes por qué? Para buscarse una carrera. Tú solo la cambiaste para que te conviniera. Mira, mi hermano, ¿cuántas veces la peleamos? Porque así somos, todo el tiempo migramos. Aún así, ayudamos a los mexicanos. No juzgo a ustedes, ayudo a los que dan la mano. ¡Tiempo! ¡Batallón! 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 En 3, 2, 1, ¡tiempo! Acabas de demostrar que tú no tienes nivel, que de todos ellos el que menos va a crecer. En serio, dejaste claro que no tienes nivel, su único round bueno, el que no dependía de él. Siempre con que amo mexicanos, ¿y por qué solo tenías al More al lado? Te apagaste de tu hermano y dices que nos amas, ya no vuelvas a mencionarlo. ¿Cómo que no los menciono? La verdad de frío, te juro que en tu cara yo me río. Amo tanto a los mexicanos que en serio aquí yo sonrío, porque tal vez algún día hasta un hijo sea amor. La verdad, feliz porque ya viniste, pero estoy triste porque ya perdiste. Pero eso no es cierto. Tendrás un hijo mexicano, o eso al menos te dijeron. No sé si sea cierto, porque en los chismes yo nunca me concentro. Un hijo mexicano lo conocí en el evento. Llegué 29 años tarde de su nacimiento. Dijo 29 y no pensé que era yo. Yo dije, no mames, ¿a poco eres papá del trovador? Yo. Tú estás mal, me veo más huevudo, papi. Tengo tu edad. Tienes mi edad, pero no lo suficiente para que mis zapatos te puedan alcanzar. De hecho, para que tomes decisiones de tu edad en tu Red Bull Nacional, mejor que me den lugar. No me jodes, para que dejes vacío 5 patrones. Pero hermano, si rapearas de la forma en la que estiras las manos. De las manos, porque te enseño cómo te la comes, hijo de puta. La verdad que tú no eres mi brother. Si yo rapeo, dejo
vacío cinco patrones, por eso hay Bukele, si yo llego los narcos no comen. ¿Qué te digo? Aquí no mencionen eso, ya prohibieron los... Eso ya no se dice, y hablar de la narcocultura de tu país es más triste. Está bien, Ariel, que ya prohibieron los corridos. ¿Tú crees que me importa que censuren el sonido? Está bien que prohibieron los corridos, pero no es prohibido correr, así que ya acabé contigo. La música está bien. Última. En cada canción, en cada composición, cada que escribe un cabrón. La música es perfecta, por favor. No es que censuren la música, puto, es que censuran la expresión. Queremos agradecerte por haber venido a esta edición de Shaolin Battles, ¿ok? Gracias por cuidar las luces también. ¡Nos vemos! ¡Fuerte el aplauso también para el DJ! ¡El DJ se rifó a huevo que sí! ¡Ruido para los jueces! Okay. Que se viene, quiero que me ayuden a contar desde 10. 10.